Nplaig luaj na. Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov uas txhawb txhawb ib txwm txhawb nqa kuv ua ntu zus los yom. Hnub no kuv tus niam tsev wb nyob hauv tsev xwb ces wb los muab ib ce khaub ncaws tshiab nyuam qhuav thau tshiab tshiab no na, thau los mus rau wb tus me ntxhais hnav. Nej sawv daws caum caum wb thiab na, kho ce me khaub ncaws no rau kuv tus ntxhais hnav seb puas phim nws na. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces los kho khaub ncaws me nyuam hnav yom. Niaj hnub niaj hnub mus ua teb ces twb tsis khoom los thau ib ce tshiab rau hnav li, hnub ib hnub hnav cov qub xwb. Tsam nws loj loj lawm nws hnav tsis tau cov khaub ncaws me me no na. Muab kho rau nws hnav. Hais, kuv tus me ntxhais do hau a. Kuv tus me ntxhais do hau os. Zoo siab os. Hais lawm. Sov li, tsis hnav lub ntev ntev no lawm. Hnav lub luv luv no tso. Kho khaub ncaws meej meej kuv tus ntxhais hnav na. Tsam kuv ntxhais loj kuv ntxhais tsis laib hnav os. Cov khaub ncaws no tais cua ces na. Tais cua yuav los? Haib tiag tiag. Ua tsaug na tais cua na, muab koj cev khaub ncaws kho rau wb tus ntxhais hnav na. Peb ces yuav tsam no peb tsis tau hnav li os, tsis khoom os. Txog tam no wb tsis tau kho rau wb tus ntxhais hnav ib zaug li os, koj cev khaub ncaws na. Koj cev khaub ncaws koj yuav wb tus ntxhais haib haib kawg li os. Ua koj tsaug na. Ua tsaug tas los ua tsaug dua, hnub ib koj yuav tuaj wb twb ua tsaug los twb tsis tau hnav ces tshuav zaum es hnav no mam ua tsaug thiaj li seb phim li cas thiaj ua tsaug thiaj li koj saib koj thiaj pom thiab. Ua tsaug ib zaug dua zaum ob na. Yom, me ntxhais, saib phob niam. Haib haib lawm. Kuv tus me mas yas. Ne, tsam mus khawm ncaj lub tod los rau lub tom no thiab. Nui, haib kawg. Tab tom haum haum xwb na. Peb tus me ntxhais huab tais no nyob hauv tsev xwb tsis mus ib hnub teb li mas ob hnub no dawb dawb na. Zoo siab lawm, lawv khaub ncaws meej yom. Ib hnub hnav cov qub tsis khoom los thau khaub ncaws hnav li os. Haib haib, haib haib lawm, txhob hle hle nplaig mas. Me koj txhob hle nplaig me. Ui, ui, nplaig tsis. Leej twg qhia qhia hle nplaig ne? Niam muab nws qhia ntshe nws txawj nws xwb. Nws txawj nws, koj qhia Maum Tooj. Ces Maum Tooj qhia Maum Tooj. Tsis yog. Ntshe phauj Luv qhia xwb. Phauj Luv los? Puas yog phauj Luv qhia? Tus ntawd qhia. Phauj Luv qhia yom. Kuv tus me khov tiag tiag li, sawv ntsug khov khov, loj tsuag mus kev na. Loj tsuag mus kev os. Thiaj li mus loj leeb li kab toos os. Txhob nce zov txaj Maum Tooj. Kuv no hais ntawd rau nws, Maum Tooj. Wb thiaj li mus noj mov cuav zos hais ntawd rau, hais ntawd rau Maum Tooj. Txhob nce saum txaj na ha. Txhob nce saum txaj sab taw los los av na. Tus no. Loj tsuag, wb yuav mus noj mov cuav zos hais ntawd rau mas yog. Wb yuav mus ua mov cuav zos. Txog qhov twg noj mov qhov ntawd lauj na, ua xav kom txawj zaum. Txawj zaum lawm sav. Ces kuv tus ntxhais no yuav hle rawv tus nplaig xwb no. Leej twg caum qhia nws tus nplai ne? Lub me koj me ob lub thiab. Lub me koj me ob lub thiab. Khaub ncaws maij rau peb tus ntxhais hnav li os. Me tooj. Muaj ab, koj li muaj ab. Me ab li tsis muaj ab yom. Luag ntxhi rau luv. Luag ntxhi rau luv xwb na. Luag ntxhi rau luv xwb yom. Koj qhia qhia nws hlev nplaig ne. Qhia nws hlev nplaig no. Thiaj li hlev nplaig lawm. Phim tiag tiag ces khaub ncaws no twb tom haum nkaus. Tab tom haum nkaus kuv tus me ntxhais lawm xwb os. Sov li ces hnav no. Sov sab plaws li os. Hnub no sov sov na. Sab nraum zoov ces tshav ntuj nrig li no na. Tshav kub kub heev li. Thaij. Tus me ntxhais a, puas sov koj thiab? Me Maya, Maya. Sov sov tawm pob so tas li os, nws tsis sov ces. Koj puas tau ziab qhov dej rau nrad? Ne, tshav kub kub ziab qhov dej rau nrad. Toj pem xij, yav tas los koj ziab tsis sov sas. Pem xij ne, qab qab ne. Koj tsis mas yam haus tsis faib koj hab. Koj tsis haus tiag tiag li los? Nco ntsoov na. Koj lab pem xij tsis faib koj haus na. Sov sov ces puag ne ces nws tsis tshua kheev puag heev na tej thaum na. Ces nqa nws mus caij nws lub tsheb. Nqa nws mus caij nws lub tsheb. Caij nws lub tsheb na. Muab thau tawm rau saib. Lub xov tooj mas thaij hauv tsev tsis tshua zoo na lawv na. Txawm zoo li cas los sawv daws ho lam saib thiab yom. Sov sov heev li ces tuam tes tuam taw li ko na. Sov sov ces, sov sov ces kuv tus me ntxhais pw hauv nws lub tsheb xwb na. Zoo siab rau cov co co saum no. No mas yog nyob xwb mas yog tuaj saib nej os. Hnub no kuv tus me ntxhais nyob hauv tsev xwb ces rov qab tuaj saib nej dua na cov phooj ywg na. Nej sawv daws los caum caum kuv tus me ntxhais thiab, nej tsis nyiam caum wb los caum kuv tus me ntxhais na. Caum kuv tus me ntxhais Maya na. Tham tham lus, tham tham lus mas. Koj tham tham lus mas. Koj tham tham lus saib. Me me pw hauv no. Zoo siab, zoo siab. Kuv twb tsis sov kuv tus me. Zoo siab li os. Lawv khaub ncaws maij hnav zoo siab los. Pw zoo tsis lem taub hau. Txhob hle hle tus nplaig os me ntxhais. Ces koj nrog koj phob nyob ob hnub no koj phob qhia xwb os, nws hais tias phob lus, nws yog los luv los ntxawm lawm. Phob niam qhia. Neb nyob ob hnub no neb qhia puas yog koj phob neb na? Neb qhia ua li ntawd tsis zoo na. Ua li ntawd es tsis zoo na, txhob ua li ntawd mas. Ua, txhob hle hle nplaig thiab. Txhob hle nplaig thiab. Kuv tus me txhob hle nplaig thiab, ib li ntxim hlub. Cas pheej xyaum hle tau nplaig li ne? Loj loj lawm yus txawj ua yus lawm na. Qhia tsis laib li lawm ne. Leej twg, leej twg puas zoo siab? Xyaum xyaum hle tus nplaig es tsis zoo nkauj li es hluas nkauj lawm na. Niag hluas nkauj na pheej hle hle nplaig tsis zoo nkauj li es. Pais lauj. Sab nraum zoov no yog av ces peb yeej laub hauv tsev no, no yog laub na. Sab hauv tsev no nws thiaj li ua, thiaj pua tsev tus tus ces thiaj li zoo laub na. Me Mas Yam, me Mas Yam, nib na. Ua si los, tsis khoom ntsia nej los. Yus, Mas Yam lawv mus rau qhov nraim ces tsaus ntuj nti xwb lauj. Rov qab los lauj. Leej twg tus ntxhais caij laub keej keej li sav? Laub nws hauv tsev li no xwb ces tsis sov ces nws thiaj li tsis quaj na. Ho niaj hnub muab puag xwb ces nws tsis kam puag li thiab. Hnub no tshav ntuj kub kub tas zog na hnub no. Sab nraum zoov ces ci li ci xwb na. Mus tiv tshav ces ntshe ib pliag zog xwb ces doos tawv tas li na. Ua dab tsi no na? Koj ua tsi os? Koj ua dab tsi no na? Ua puv puv lawm. Koj ua puv puv lawm. Ob no tshuab tshuab, xyov tuaj hniav los xyov yog ua cas tiag. Tshuab li pleg li pleg. Tuaj hniav. Zoo siab tshaj. Zoo siab tshaj. Zoo siab tshaj leej twg tus ntxhais ntxim hlub. Pais niam laus thawb ua si na. Wb ces tsis tau muaj leej twg zov me nyuam ces tau tus ntxhais no tuaj zov tus ntxhais no tas li xwb na. Tij laug tus ntxhais no ces nws nyiam nyiam wb tus me ntxhais no kawg thiab ces nws niaj hnub tuaj zov xwb ces wb thiaj tau tes na. Txhob quaj quaj Maum Tooj. Txhob ntxawg, txhob thab thab nej Maum Tooj koj. Twb yuav phauj lus zov kuv tus me Mas Yas thiaj tsis quaj. Niam noj tias xav du lug lawm yuav muab muag tso xeem. Lawv ua raws ntsais, lawv raws ntsais. Me ntxhais, nib, koj mas nyob xus nuv tiag tiag yom? Yog, tau zoo tshaj plaws. Pais lawm, nrog kuv tus me ntxhais peb pais lawm. Tshav kub kub ces me ntxhais peb nyob tsev xwb os. Nib, nws yeej tsis ntsia yus li lauj. Nws mas xab duab tshaj plaws no mas nws yeej tsis lam paub leej twg li lauj tsam no na. Me Tooj, khiav koj. Me ntxhais, cia peb pais ua si os. Cab, koj puas txawj? Los kuv tus ntxhais. Lub ntsuab nyuaj nyuaj, lub ntsuab nws nyiam nyiam. Koj txhob kov nws na, nws twb tsis nyiam koj na. Koj thawb nws lub pib pib xwb na. Lem rov qab los tom no. Nws twb tsis nyiam koj ces koj txhob kov nws na. Txhob los koj, tsam poob lub qhov. Nui, poob lub qhov li. Txhob thawb mus tom tsev me tsam poob li na. Ua zoo tsam mus poob tom na. Puas zoo lauj? Zoo los? Zoo pom tsam poob lub qhov ne, poob lub qhov tiag. Thawb los pem. Zoo siab li os. Hnub no cua loj loj thiab tus ntxhais laj laj siab kawg. Coj nej los saib kuv tus ntxhais ib pliag no xwb na. Es lwm hnub lwm zaus peb mam ho rov sib ntsib dua na. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces thaij kuv tus me ntxhais rau nej saib ib pliag li no xwb os. Hlev niag nplaig tas li xwb. Sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg na.